Nogo achugwi tongya tabuk TTADC ni EM MDC rok. Abo haino EM Boboranjan Reang bo haino amchaio tabuk lukurok bai kwrwng kwrwng jagao thangwi borokni jwngjalrokno thangwi naio. O lukurokni jwngjalni samo bachana hwnwino tini Jompui Hill RD block ni bising khopjaknai Simalwng parao Mizoram bai Tripura ni ha ario thangwi Bamboo para ni thanglaisu khaijaknai lamarokno bo haino swnamnani bagwi thangwi naikha. O lama kaham hamya naimani logio tongkha Kanchanpur ni SDM, Executive Engineer, PWD, RD, DWS tai SDO no khobwi juda juda officer rok. Amchaini twi, chwngpherang tai nangmani juda juda samung humungrokno bahai khe khlainai, a samung bwtangrokno bahaino dagikha dati dati khainani bagwi. Tabuk lukurok naisingwi tongo, o samung bwtang buphuru wngno. Tai tamo tamo no tai o lamarok naiwi twma thumnairokni bwskango sai khwnarkha EM Boboranjan Reang. First time, for the first time, oro chini Simla o chini Kanchanpur ni SDM saheb tongo, loge o chini RD executive engineer, erpore chini PWD ni executive engineer Milton Reang, akhe tre DWS ni phainai tongo chini SDO, SDO no na? Erpore chini line department ni tre tre borok rok tongo, khe boro tini o Simlong, bo khe Simlong para. Jampui RD block ni under o keha last paithakmo village border, Mizoram border. Borok phaiye chwng bo je bo twisa rok boro para bai para bai sorma bo connection bai chwng visit khlaiye tao chwng khub positive chini response chwng maiha chini department ni hoite, RD, PWD brang ni hoite chini SDM ni twithemung bai, twithemo bai khe tini nang locality rok phano ang khub khusi wng nai ma chwng, kwam khe na onek bosor, nang ro bahut bosor tongmo, prai msa bosor no Simlong para 100 ni upor, mane 100 se jada wahan mein boluk bosti hai, habitation. Tini 100 bosor ni upor o chwng aswk bosor tongmo moha no ro lama ma kwrwi. Karon khe nang tongmo bo emon ekta jaga wngha, jang bai je lama connection kaham yani karono tini nang bo jaga o wngha, kota o je chini bo bwskango chwng asa khe o chini engineer rok ni hoite o chini SDM ni hoite assurance chwng maiha je internal road rok je kwbangma connectivity nangmo rok swnamnai. Bo bosoro chwng DPR rok ma rok khe project next masing rok chwng jate kam mai moja. Takleo je khemai mon jora to khenai, are bo next round fully chwng success khemai nai ya. Asa khe omo ye, bono jotono hambai je chini line department no khe nang para ni hoite kya sa. Bari media ta pura khakchao. Chini EM Baburanjan Sauthai mo bai bini dukhoklom twi khiya bini area no jagao visit khiye. Sir. Chini proja rok jonogon rok no bong buktwi khokchwi tong, buktwi agare tong. Pa jagao bong nai paiye. Bo Simlong para onek balumo tini pho jana bro, jana bro. Thwi tong pho, jana bro pho jana phai maya, jana bro pho jana thang maya. O jana mai, jana o mairung tokma se, o jao Jampui do hote jana bai khuye cha maya khe mai pho chot. Abo jaga khokchwi mono, bong tini o nai phaiye. Chini hogra hogra SDM song, PWD ni hogra rok, engineer, DW, boro para no rikhe kaham, naithok khe meno hiye, borok po borok phai pai ha, chini EM bung Sauthai bo bai, jati rong bekhe chwng ta sa jora de twi sa ye, jati no homcham de phrang ye phrang khui nang no bung Sauthai bai chwng tini ro sukhai ye, jotto nai nai lai ha, para rok phano jotto khusi wng pai o, jotto chwng phainai rok phano khakchang khusi kheno nuk ha, khe para jotto borok phano khakchang ye, tini o lam sai lai ye, bo no chini samung no chwng dai phri dai phri dai kam wngnai ye chwng bono asa ma ma tongo, jotto no hambai bari khakchang. Nini sinimung? Aini mung khe Thandaram Reang. Borba ro Simlong para no tongo, boro no achaio, ako ro bai no jotto aini jati gusti ta obono tongo, paio chwng jotto khakchang khusi. और वहाँ का लोग तो कोई कनेक्शन नहीं है, वहाँ में कोई पानी नहीं है। कनेक्शन नहीं हो तो कोई कैसे जाएगा ना? तो इधर का जो करंट भी नहीं था, तो मैंने एक देखा था विंटर का सीजन में यहाँ से कोई ये रोड, वही रोड से जाता है। मतलब brang be gari kabi thang bole. Tola de khe sa rin temporary khe swnamwi. O tola de. Acha. वो नीचे से इस तरफ एक ब्रिज क्रॉस कर सकते हैं। बिल्कुल ब्रिज बना। मतलब